Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, no ces kuj yog tias roj rov qab tuaj lawm na yom. Roj rov qab tuaj tiam sis nws yog tuaj lub tom ntej tom no, lub paab tom ntej no ces cov no yog cov tsheb tuaj nres tos roj na. No cov tsheb nres tuaj tos roj ho cov nyob sab nram no ces yog cov neeg tuaj tos na. No cov neeg tuaj tos nkaus no puag nram ub na. Neeg ces coob tiag. Kib luab ces pawg lug. Neeg ces coob tshaj plaws. Roj kuj tsis tau tuaj txog no, cov no peb tseem tuaj tos na yom. Peb tseem tuaj tos ib pliag tso na. Tuaj tos ib pliag ces roj tuaj tso. Lawv tseem tias tsheb tseem tuaj txog puag nram kev na. Tsheb tuaj txog nram kev xwb no ces peb sawv daws kuj tuaj zaum tom no tos. Cov tos cas los muaj tag, coob tshaj plaws li. No ces tuaj zaum pawg lug tos xwb. No ces roj tuaj lawm, lawv mob siab tiag tiag, ntshai tsam tsis laib roj tiag tiag lawm. Roj tuaj tiag. Tam sim no ces roj tuaj tiag tiag. Neeg ces coob tshaj plaws. Tseem thaub qab tsheb tim no yuav tso roj tag tso mam li laib sam lawm. No ces neeg ces dhau dhev xwb, vwm vwm. Tuav rau nyiaj ces cev. Tej xav tias tsheb qeeb no tsheb ceev li ceev no. No ces tseem tso roj tid tso. Plaub nplua dhau, plaub hau tsis laib plaub hau li thiab lawm. Tso plaub hau tuaj tej no. Kuv nyuam qhuav da dej twm rau qub yav tag ces kuv tseem tuaj ho. Neeg ces pawg lug xwb. Cov pem no ces yog tib co tuaj tos roj nkaus. Neeg ces ua pheej viav. Lub ko koj tsis yuav rau los thov? Ces puas laib ob lub ko puv tso. No ntag ces yees no nej saib na, peb yuav mus txeeb roj lawm, sib txeeb roj ib pliag li cas mam yees nej saib dua na. Ntawm no ces muaj tas luaj tuaj tib si, tej no tas luaj tuaj zov tib si. Tsis pub cov neeg yuav roj ntau na, ib tug neeg lawv tsis pub yuav 50 phav rau ib xees xwb na. Ntawd ci, tus kuv hais koj tus ntawd, tus ntawd tus kuv hais koj tias ua daim niag hnav tsi ntawd. No ces peb los nyob ntawm pab tos kiag na, los ze ze ntawm no na. Peb sawv daws los ze ze ntawm no. mas noj los noj kiag ib kaug kom tag nrho. Sau tag nrho, sau tag nrho niam thiab txiv me tub me nyuam tuaj tag nrho li. Peb sawv daws los nyob coob coob los tos lub tsheb tseem nyob tom no, lub tsheb tseem ntim roj tom no tag ces, tso roj tom no tag ces mam li, lawv mam los pawj ntawm no na. No ces ti tiag, kab tuv ces pawg lug xwb, tsheb ces le pawg lug tej no. Peb ces tsis tau kev txav taw qhov twg. Pem no ces cov neeg twb tuaj nyob coob pem no. Pem no los coob coob, pem no los coob npaum, rau pem no los coob npaum. Pem no ces puag pem li. Tsheb loj ces puv nkaus hauv lub pab hauv no tsheb loj. Coob li coob puag tim no. No rau puag nram no. Lawv ua tau tso tas. Zaum no ces kuv twb pais txeeb laib ho roj lawm na yom. Twb pais txeeb ces laib ob taub thiab na. Pais txeeb txeeb ces laib ob taub no na. Ib taub ces yuav luag puv, ib taub ces twb tsis puv thiab na. Ib taub ces ib nta xwb na. Hmoob mas coob tiag tiag. Li no ces lub tsheb xa roj tuaj yuav rov qab mus tsev lawm na. No ces neeg coob tshaj plaws, ib co kuj laib ib co kuj mus tsev lawm, tshuav ib co na. Ci Nyab Kub nkawd tsis tau laib ho, Nyab Kub niam khwb nkawd. No ces neeg kuj coob kawg na yom, tab sis los yees yees no rau nej sawv daws saib xwb na. Yees no rau nej sawv daws saib tias peb lub zos no roj tag ces neeg xav maj ntshaw roj mus li no na cov phooj ywg sawv daws. No ces roj tuaj kiag xwb ces neeg ces sau tag nrho, qhov twg tuaj los muaj tag li na. Cov tus sam los tseem ib leeg sam thiab ces tsis yeej li thiab na. No kuj yog tsis coob npaum lub hnub i na yom, lub hnub i ces coob tshaj no lawm. Ib sij no ntuj kuj tsaus tsaus yuav los nag lawm thiab na yom, ces kuj txeeb txeeb laib qhov roj lawm thiab ces kuv los yees yees li no rau nej sawv daws tau saib xwb na. Ces kuv kuj yuav mus tsev lawm thiab na yom. Cov no kuj lig kuj yuav tsaus ntuj lawm thiab. Tsaus ntuj lawm ces cov no ces twb laib na, cov no twb laib ces no twb mus tsev lawm. Ces kuv kuj laib thiab ces kuv yuav mus tsev lawm na. Es ua tsaug rau nej cov saib sawv daws na yom, nej cov caum saib saib kuv thiab na. Ces no lawv tsuas pub ib leeg 50 phav xwb no ces kuj laib 50 phav xwb na yom, laib ib qho ib taub 50 phav xwb ces laib tsawg tsawg xwb. No ces kuj yog caij caij tshiab heev thiab ces xyov puas txaus caij ob hnub na. Twb yog cov neeg paub tsis tau txhua thiaj tuaj tsis tau coob no, yog paub txhua ces ntshe tuaj coob tshaj no. Es kuv los yees yees no rau nej saib xwb cov phooj ywg sawv daws, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus na, nyob zoo.